Cheikh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Cheikh Muhammadul Amin Dafe yemin tambindi be bulaleno ma wala to tambindi fion mu ñinete ka ala ni odi ala wala mu katentu atemin na fondi siraya na la bete ala ka jongo be sama kuto jongo lafta min atemin na ma koyro la ka jongo wilindi ka kubayindi min diyata te ala ye ay kekadiyata nyami atemin na hino wala ka jongo bendino sama ala ñinin fengulu kono nata Allahu taala tentu min be do ketanye ka balwoni yo dinna ka jata kreya ni yo ka foma ka nyasoto ni hakiliten kun dinna duwañi makan min bota dina alfal mum be ngani to min be Casamance jang ka folom fansun alfal ladina kuntul min bijang anin bankolu min ya lon ko ibe minin dinna anin karamolu min ya lon ila fundu tuwonin ila yamaro ani la ngani nyimma benye ala be ma koyrin walla ngani yo kan nyinin kuulu la ke futande ka diata wol ye nyame ala la hinante aka da sallaka ila sallallahu alaihi wa sallam natele keta jongulu be la kayro soto sababoti natele mo kunna diati jongulu ye ama kunna ko ya bayran tiye kayrate kuto fay ya maroke minna ma sibata kuto fay jongul fatande mim ana dun kol ana do kunyol mum mebe ila yawmiddin o tambo ko la baba lamin ko man to nun kiliro futata makka bo baadingulu ma fanna min be bantala bankol to ko min siddiye yengata ngakka fuyma nga nyokumpa bo kanyo kide fata kanyo kaccandi ngalon imanyina nin safon si nyo hakkili bulandi nata saro dinna alfalu la banko alfal andino alfal ni ado alfal yiduwa tanye ye yamari fana ye ndandala fana yen sila fando mi yalon nsinta soto je bari jiyatiul fana niyo bije jiyatiul fana lu minnu ye jiyay fana niyo bije wala mu kila la sila fando ti ay min bondi nan santo han bi mol ba talaka hayya ala salati hayya ala falah ila wadwa nyimma kan na alfa mimmo alhaji Ousmane Bodian ka fayim fans Bodian binjon ala dairal min be italiana ta itande ko siya tabulu aka min keye sa wosan alafta ka keye barama wato soto baraba din kila nan anala talibo nin afuta mai sa fele kat ina ta yamaro mutala wayatin na birin futa ta pare alla ngani nyimma na alla duwa kan manna lojen tatan dankun wa daira la kata moro noto sey ayatara mota noto sey no la mema Cheikh Alhaji Ousmane Bodian anata ke kuti aku warata Senegal kol be buluje daira ko damante kata bengode alhamdulillah dombi fang mol ba jelale Senegal telel to a kibaro ni ngefen boka killing nata Senegal kol taraje amanke Casamance kol doronte khalif general le représentant min baye Italie Bangkok mimo murido la karoti anin tijano la karoni layno la karol ni nyaseno la karol e bena tambendi ya yitandi ko kiliya damale be tema anin badiya bar min nene ma jeta fana katolikol min ya lonko Senegal ko lam ya kafo min loje wol fana biltana wo nyama kana kambendi kay tandinna ninni manden Muhammad la ni denta alala a woto nganyim foye ka diamu kono
koyde ngalon katoliko be keri ne min manke muslimoti barinte mam muslimelo min manke katolikoti mor ko nyow be kala nyaadi le koy muslime kilinte keri min man son annabla isa la kila ya la nala annabiyo maya kilinte keri min be balanding injilo ma ye min gendina annabla isa kan kilinte keri min be balanding sayyidatuna maryam ani yahya ani zakariya kay koy bita muslime korda min kono imam isa tarage imam maryama tarage imam yahya tarage o man siya ko ton tol sonta o alfal be mal dombi atolle man sonto la alfal wotuma muslimo be folota catholique yala la muslime ala kan kata be ke dina kilomati alhamdulillah banko be nata ben tada min man kunje ay taliman sakunda ye alfal bulanan mero min akatala sate to anata anala addition nimmol ina takkacha dinna kacha min ya dendi futu wala la ana problème min soto duniya kono bi kacha min kewoto ngake futu wala ku wala e ko je futu ban siyata kewol ni musol la nyomoy baliya warta koy de nga conséquence o mun jala futu sabalam yim futu sabode futu fulol de wol manta misiroto oto ni wol be banna wol nyanta tala kiti bungol to koy futu fulo wala mu nyinte karile be kare ngin wala be min tole kabe italile imaje imalo ina ma nyosoto ala taro italile ya tinna akabe futu le ala mol be sonta o man futu te o futu ta italile na futata itali fay itali kayto sota do ko commencé woni te janta janjannale katite man ka keti ite mon kilalati kay fulan jawde wala moti mi yalon afanam bota itali banko kan anata tan to la banko kan min nene tala fino lala ala alfal tala filala fereng ala koditi ya ka yedu wokoto kay nin ko do banto fana nyanta talal fana manke futu simati min tata misiro kono de ngamira bitulaje wala mo futu min kata ala nin kila damay ka bidu wala man siya na gerot futu nyal min ya lonko abe dunya mo me kono muslime ya futu nya dron nam futu nya to nyati nyim fole ko tubabol de pareta min ne min be ke futu kono wala koto mo nyinti moli muru be ya la futu kana siti moli sinyo kan nimmi ya keno ina ya keno ni na ma keno yela bakaso cikali yeta e kodde la famille min beke akoto mo nyinati mota ci porter no la duni tata to abdu nyaabe o jelala be mo jela sangi tan ni febe nyonkan e mam futu nyin kamma nim futu tan nata ku ya luwa min bina walla ni wonte ye futu ko nga musulme ya futu baranti tala silola pour ça man yal tata silole koy ko mantra futu re kato tuwabo lafta minna wala mu ibahiyati ntanol ni min nu mantara dina kilin hannin ni be dendin alala wala nyemmuta ko musu kilin wala mu tilinte yaate ne fula njaw nyite tilin no le tema ntar ko toñan tawti mi yaati na toñan tawti musola siya mo bulu anala kiliya nala soto baliya ma tilindi tilin be sondo mo la bala mo se musu jama soto aman tilin ame fonyo tulungola mo si kilin soto abu katulun bari mo fanan kilin si tarabula kole babulu ayatara nangam jama babulu amma wori futu siti bari mo sufan am sitra ke bulla ko akete ma nyonyin la ate faw man tilin akata tulun la to tilin mo sondo mo la ko lati ala nyasiram la kam modu ngala anim fammuto kilin woto ka fo kilin ne babula tilin tala wonten toñati fulan jaw ngani jeko ala mi dadaro ke akom musol kono ke musole be siala kewti nim momo kilinta jelle be tulaji musial nim momo kilinta jelle be tulaji ado minnu be tulaji dombi betine fammutala ni me fammuta e bejjuma nyelle taala musol minnu kel be bulu wala kewol minnu ni la musol mu e be fero kele be o kewol le taala woto ina mune fere to tebulu ini yedde ngala kene bato wala koyta sabanjam
tol sontale futuo be si banno hannin ayatara fenno mo ala ya dande adamal la fala bar sababul be setama mi yati na maslaha si sotono ni maslaha man sotono fereng adum balwo la kunto si sababu no futuo la continue la si futuo kunto balwo e continue din dambi samar sina mo yake mbadum min nite dina kile hanin nibe ala kidi wol ko nin futuo si tate banna ko futuo sondo mo la ka kede nin sondo mo ko di tanyola fere koy malla fi nyola al kalbetu la bonkile albe fure bonti la bonkonol ton kaccata je baake futuo la kola murota nan ina tan kilije kotake o communauté min yalon wala mo muslime ya communauté ti anim badin katolikol fan yengiren kanyen na ko silafin ni se kacha katin ilafta ye muslime ya mo en ka fo nyami kati tel ka muslime ya kacha nyami ani ka muslimol je ka minke ko muslime ya tola ay jahalle anin tel kam yitande muslime ya to se mi yitande no ja alhamdulillah ni nata kacha na sila fulan jangoto ni mbadiŋol nata kacha surtout signal wala kata na ben fulan jangote kay tandi ko batam be kata fo mosi bono na fim jamano kono kata koy jamano kono abata silo siyata bakele akoleyata ni wol si kasarano je molula alhalo settiñano asabula ko besi mo sotono je kol yalal say na keta mun kan lo folo ninni mol be sila ni be sila mun kan ntolde ninna adol le mun ninna jikko ninna dino ñi fananu taray ni la adol ni la jikko ni la dino ko fransa kata ngol fulu sindino fo si ñomoy kilin na ya tano horma bardo kana son kado dom kanyi lon kontol man fen soto mi wartan jikko tari na dino kasarata walla yoyita dolu ko min man kentolti jikko la walla dino la be folam fannala ndun nim fotam fannante kala walti fa duniya iba wotuma wala femu min nadunta Europe kono wolum alfali yankulu jikko minna ani yankulu dino minna nin tata fe nyine nga fe nyine kama fo insi wala balundino o kono balwo be mo ma walti mo se hakloto minito be ka kontele soko oro soko min si atawti donc ka kata ke fangla sama dada bayila sama dada kana ila dini la sama tinya wala mo kana ila dino tinya akana ijiko tinya alhamdulillah anin koma mi yembulana kato ngalo momo ko ngome wilinde koma le yewilinde o komo ni nyina taw komo la nimbe kelela yettu su wala fi sayata wati akacha tol ko ay nafasato mbotana ngen natanga conférence o doke wala mo conférence saba nyawte ngake pari yetemo min dinna wala fom sose ma manole kakatano kallo afangola kuola alelo ala balunya la est-ce que muslimi abe sonnalal ko muslimi abe sonnalal na ya tara mo tabul mimbe lola la balu wala kuola nani mo be dendinde ya sone andi nyobulu askenole na tara atela futu tinyala atela mo ya kuyandila ko wode mamanyol nimba manyol nim famanyol nim binki manyol yen karande walal kato kel kata kun ko to musol kata farote ka kafunyo ma fosi dimba ya kanandi ibuka sonkala watuma nin tubabolu jikko mawota ni te botanam faroto te botanam kun ko to nin tul benata demmo koydu amira nyantan hakilu tulan nawo soto femoto le kana ku yandi andun nata tara mol fembal nyami nyoya mi ya ku yandi fen kuolo kella karola ni musol la karola na kacha ketawote na modol tamin be ko na Aisha na modol tamin be ko na Khadija na modol tamin be ko Ramla
nga moluta minnu be ko ummu habibani ummul masakin nga moluta minnu be ko sayyidatuna maryam nami ya lon ko wala sayyidatuna maryam bulanu ala batola ka lon ko musol se kukeno le ifayye sarte kan ayatara ye alale lamoy alaye yamar min musol se femmarano le sarte kan ayatara ko akke dunya taala ala nyinindiri nya ketala lamani ya fenoti bat na sotota nyanta kala kewola yamaro kototi anin ibela samo topotonya katuni wonten atabe kewala service wala kunna dum mamira be ubanno la fasi dum karadola alhamdulillah conférence o tata o nyama fo ala yake ala yentulu hargenu minna ngaw fo minni sawabu benta jiwmo ala la manta bewte mi yalon akatan hakilu la nasoti anin londo la kamal baliya yo mutam fe ko tuma do bato moya nasolo nata conférence sabanjanke côté ke Paris wala kata le 9 décembre te yewo temo ke kuluroleti wolonde ngagnim fo temoto ko kulurode koy mbina kaccala minna mpe atele salo niyoti na mantara salo kono salo be kala jimini vilolati mpe atele sungoti na mantara sun kono sun be kala konko 15 olti mpe atele hijoti na mantara hijo kono hijo be kala tamolati nko afe atele dinoti na mantara dino kono dino be kala to 15 olti ko dum wo munati ko wala kuluroti ko salo fon be nata pour kulurol salo nata pour kuluro wala yatinna alqur'ano ko inna salata salo tanha kamo fatandile anyanta mo fatandila le anil munkar konku kema parce que aki kulundile kayitandila ko ibe dawda ala bijele kaminke aka amoyle ada kajele ne afutata woto ake kulule ase bondi konku keto ko mi sondo mota sonno lala ila conscience o te salala wol fa sa ku jewo na ya tara abela salo dundila la batti nyalale salo ke bondi woto anata pour ke kulu ne salo ma min kuluno ntal nga min jawoto watuma wa salo kake nin kuluwo banta salo kono salo kake gimini wulolati ala be munafiko la salo fala ko amma fo buka salde akole zaka mo ila salati qamo ko sala ni be willa ka sale ila futoba ikori toba isanar toba yurauna nasa ikake fo molle saje ka molle gerindi la barola wala yazkuruna allah illa qalila ala to finko ibuko ke fodo monding la ilaha illallah donc wala salo kono kulubaliyati fawailul lil musallin alladhina salatihim sahun yankan kato be salila leye ko salila jumal mun yale mela salo respecté imela salo bunya imala wati diala ima hakke diala ni salo ko mo kulule ni mo buka sali aka jikul mun ke nay salo darwa nyanta jikul bulalale ikalo wala saya ka salle ma jaay mun bula aka tanun dami ni man bete ya salo katinale wala ka bondi ye salo nata kuluro wala ko sungu ni salo ni kulu bantaje konko la katuji kilala ko rubba sa'imin sunna siyata femman tara ya la sunto fo konko iko mun yatinna ako man lam yada kawla juri wal amala bi momi man kukuru tuji foroto anim baroto ila sunkono kila ko ala man haajo soto yejiyo nin kino tuaje karate tawol damala bitu sa yow moyle kuma kuru nin kukuru ni tatunu la sunkono wala sunkono kulubaliyati woto sunna tala ke kulu pour ke mota wala tan ye interdit ni be sundi kana nendiroke ikana kuma jawo fo ikana mo fay nyo kanke ikana mo mese yake ikana sunyaroke ninnu banta jebe kululale parce que kulu résultat je wala dila multata hijola ala ko
wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana dol de min tata je wal kafala ala isin so dunya kono bara nyimmala min sidna dunya kunna diya simma wa fil akhirati hasanatan la akhirah fana isin so baro la dunya jam min sidna la akhirah nyinya ako bar min man kulu wal kafala ala isin so dunya jam yede man la akhirah kuma fo o malahum fil akhirati min khalaq ni man tara wal ila akhirah la ilaha illallah donc kuluro afisiata wuluwo tile nimmo wuluta man kuluro ke a wulu feŋol te fenda dala barate min dada e bati nyalale ibu kana daw wala mol fana min dada e kati nyale ni yaje kurun ke bal man so ni ko be dingu tulaje kana no me ko kana tinya i mantare dingu mad e ko na tinya ta ni dingu le kata ba sawnnela wala tina yake ka association ti wala tina yake association ti nko kuluro na professeur dole ya fonye akonya adama di on munani leti nkay mo folo mu jumalati akoye momin karandi na ta kulu wala mo kesoti wala mo betoti wala nata moya yitan do kamadu wala bakandala min kulu da karanta nkay di ko ha nko mo fulanjaw do ako mo fulanjaw ye min kulu bari ma karanti ako amari wala kulu ni me hakiloto comme amani kuni wo soto mulka to trompelal ako nyimo sabanjaw dun tuwabol be wala kambe bitilo men do wala moy kamol karande bari me kulu Allah amari ne on sidia ala safero e dia jika kende tala Allah wande jikitinya jamfanteya fanya fo sunyaro ka banko na fulo beta ka be kasara kana nengota kala ka ba fan sutura la ka fero beta min batinna mol bulote la no la kan Allah mol le be bambandi wala min ya lon ko ye karandile me kulu mo be dansere ren wala mo moti mammin kulu ma karandi be on min be wulo kono ka bora mala so ko adaba dun min be suwo kono dun sain to la jamanu ko e atal nin wuluwo yal watal man wuluwo wati kulur nyaato tubabo ko mo kanay dingo busa tubabo ko mo kanay dingo buute tubabo ko mo kana sari dingo kunne nyanta bulala min diataay mo wo mo le bulati la wasilo noma e dingo be ko bonde la fajanne lumine ni ala beben yotuma kila ko nyala ko sallallahu alaihi wasallam to ya dota ko yenki nan karandirol bare dula dota ko yenkinan ne fo jikka kendol min no ballan sey timmandadi wotuma karandiro fani kuluro la yeta alhamdulillah kacha kije ngamira akacha faido ngado mande soto je mbota je to ya invité sate to ka foda mi Monaco kacha ta je ni mo koyolu signala na fenne tarebulu abbe manke kati baloti ngelaw katere ngulu tangani na katere kafunyo mangam fan kamalin dala bar min be mbulu ninga jolo nge tamu tan ta kala moti kati to sonna nitol yeke kilinti ndum boto nan daven ta saylaji ntanga min foyde wala ro min bentel bulu nimmi ya jolo hani man sayna ko ene seru nga faali janne ko tubabo ko ngo fatale fo mote dunna la banko kayni passeport ni visa mandum telefona na alfallah hakiliten ko futata nyintol ite mo bulala na yena la nyim banko kanjang imam passeport ni visa dila ko kon to la passeport wala na dinoti na visa wala na jikoti Allah na moy ko mo la tata to abdullah badalta ala mol ka duala ay faaje nyakanaji Allah ay passeport tinyal atina nana ta mota kondon la passeport ni na visa wolon na dinote anin na jikko ko e nal man to abol ta sotuna la tuybulu badal ni minna ta jar kanu tuja fulanjang na passeport ni na visa ya bulanya boto min kono al kana nyina la jang
wala mun nakamati ali nakam fon dingul ye kan man ke kundinti civilisation be kan la kono développement be kan la kono moya be kan la kono sama be kan la kono mo kamin la kanfo aka wala jikota mo kamin la kanfo ani wala ka nyomoy wala dun ka nyaab nyanta min fola je ngaw foje alhamdulillah mbota je alaye ma koy nata Toulouse ka calman jam fa nyola ye temo mon dinna ko fondin kewol min yalo botana ya inata nyim banko kan kujumale mo nyanta min kela ya mira niyake asikeno ye sama nyimmati kujumale mo niyake asikeno ye sama jawoti koy ko kakacca fondinke ya kumola kakacca fondinkeliye kakacca fondinkeli samola l'islamo solata wala bakele bara ko niyo nyanta o kanula la katu wala nyanta niyo balundi la katu wala musama jikoti arab safer la doko fondinkel de tolle mu nyinjabano karakiloti barsama mu memu teletati ko surtout momi wilite la banko ka yefion betuje nyin kama fosi fen soto so mai si banko katindi menna katu banko ye julu dunga nim banko molu ni la alfal ne ko kenyol julla la ita jono la ni be no to la mirato bad ni wilita foy fana si fendu no mo si ni jeminna o mari nyanta katalal wallahi anyanta katalana ya ko ngobalu nday jam falake o nyanta katalale fo min la julo bala si la julo jo min la julo tala dol fana julo dum fo sama wol fana si julo dojo ka ciakata o nyama alhamdulillah na ala tentu mo tanan ka bo Toulouse tata Nantes woli e kacca min dinna wala badiyati so min no to ngake alhamdulillah ko badiya ko ya min bala a jartale ni o bo badiya e kana jartana fulo e tinya badiya e kana a jartale moli ya kata ndamawul kana nyodo ko nyoya badiya kono nga kata fonsi ala do ko nyoya je katu julo min mo ala la dun ndamawul tem wallahi alhamdu wa shukr batanange ala e makoy murtunan tata Bordeaux Bordeaux kol nata a fonye ta lafta salo nga wala foya ni saljiyo salo ni saljiyo koy ko salo ni saljiyo allafta nga kacha wala ko ha ko wala mo dinoti wala mo moyati wala duniyati wala lakirati koy biyal be fem moy la janne ngamiral nene mam mim moy ndom biya sika kuma bati mol fe banni la moy balu na la nga kuma fol e ko nyamune moti tebina mune fola ko be fem fola saljiyo tal nene mam mom moy ko saljiyo e ko ji sabaya wala nyinen kaaje ji folo e ko ji ko soro jiyo min nota abuka saljiyo keno ji fulan jaw jiyo min nyamita abuka saljiyo keno na ya tara a nyamita minna hannin aya tara fensonu no ni wo sembo wartati njido si soto nka wo boringe wala ji senoti wala jiyo mi yalo min bulata ko na mato ko nyina ka saljiyo nyin ji sabolle fo kilinne set keno ati ko nka koto do saljiyo jinoro mantra jinoro ma nimbo ka saljiyo no jiyo min nota ten iko ene few min haramuta kosota abela dino le tinyala kanaki wala ngo jinore ngote jinoro koto mu kuje walati saljiyo jinoro mbuka saljiyo mutano ko ha kunoro nu kayla mo ya tinyale kunoro kayla mo ya lanjurle wo jinoro ye wala yele mandi bara noru nin kuma nore wala bari mantara jiyo ma isaralati
ji kendo ta ji senu ye salji o mutala i jiko be jew yaren morke monore njubele ngoy ka fa mun na jiyo min nyamita ji nyamirun tan isaralem wolo ni ka bara kendo ke si hakilu tu bara jawoto bara jawo naka bula bara nyimma ko na katinyale jiyo min nyamite man tarawma baro ya wala taman sai jiyoto e koy jinya bularin jinya senyaro mi mentare jinya senare ko ni be baro kale man la fi ay tinya bara nyimmaki kana nyami fenna bara nyimma man la fi jakase la ni ya jakase minna wala ka tinya salji e la fo ko jinoru tanola e mentare jinoru me be baro lam taman selon salji be mu taman selti jino ndiyo min nano ta salji de ko hay ko ni ko baro min nota abela moya tinyala la bela dino tinyala jinya bulare mo jiyo mo yalon fembula ta kono min do be sotle ko e nyin konna kanata ilafta min fole ni ka ku kendo kay se haklutu nyin ku gewol min ka kilin bula kono be la ku betol set non dilale iketa man se walla min jiyo min lo dafa wonten problème oti karandiro lo e ka min fo gi senu i mantra gi senu koto mo nibe baro kala senemake ni ya jaxase molbe ja ar korsilo do balo nala ko itila man senya ni ba kala pobelo kono i bela o senema ni law jowmal be fayla nyonti ngoy ko folota walla ngoy ko alko ngakata salji la ko ha ngoy abetiata ngoy ni ivilte kamune folo ku ngoy ka folo mo la folo ko nganiyo ngoy dunia fondo mo be mo nganiolti ni ko kar betiate ko la nganiyo seniat ni nganiyo nota imam betea wala na ala ya bato fondo mo ka nganiyoto ay kalsa ay kateti ibina moya kono ila baro ila nganiyo be jew yala hani la baro betiata mun yelo wal kalo ne alka nyin almalo nyimbe nyin kam ko latin a wuli min kam tan la ngalo koy wala na ala yala juber dula ke nganiyoti bal mol fanan kan nganiyo le jube mo bala mo ka ku joke bal ni mol be alo ngade sedale ko ala nyin tabu la fo ma fo folo ma jegu bal mol ka ma nyin ta sonte mo fanan ka ke mo jewota ay ku kendo ke ko e malo wala tin ngasi fa janni uraro ko wala tin ala ko nganiyo amantara nganiyo ma purati bar ni nga bondinda maul teman na kutabete yala wala na dino fondo mawlo aka kay na bota jalta mo ne ko bulo ko bulo le modum kuto bulo la mu semboti wala ne ko ya foloku kata adama dum la danna tambo aka ke bulol nabe kelo kala aka ke bulol nabe cikaro kala aka ke bulol nabe sapila ka sapi bulol ibe bulol folo dila ku sabala nte ku jow kelela nte ku nyamiren kelela mbela fila mbe ku kendol kela ko ni haje saljiwe ma fo moy badula be ku e ma fot e dulal leta wala mu moyati e koy wonda manne ku e ka fo le rumujun wa isara ko ni bota je kamone ke ko ke dale ku kucu ko ha ko ere don ten kila ko somanda janni mobe jila sufol be singo ni bulo ni ngoni toma be ka kafnyo may ko iko nengoy ko mbe bulo ngalla kula fa fano keda mambula problem kon yen dun dawdan tam fam bondinola hana awka na kukurun ka na wala ka awka dotta atabu ka fam bondino nengo be dun dila tabu ka bono mo ne on diata nyanya natila afandunde akata mon la kalim makoy nin nawe ko dunda ka dunne na si dunda ka dunne nin nawe modundi mo mera ka dunne wala na sufol be kate fanka fama wane ko yedaku ma sibola kanafu kairo mimbe ma sibo wulula kanafu iko sayin laba iba ku la min ne ci ku kendof ko salju taman se mu nginati ko wala na jimilani billal siyata bar sallal man siya ko ni botote ko nyaada ko ha ko mobe be nyaada la kon atalaka masibo itandila atalaka kairo itandila atalaka fanu atalaka dibi nimbe sondo mo kono molu bukalo kalo nyaadal ko na bototo ko bulo ku yenyin do timmande ni bota jen kay kamone ke kumule ku dalilo munti
wala mu ñenti ni ko yeda dunne yebulo dunne kuta wala ko ye ko dum ikko dinna ni me ko dinna fen fen dinna sa asayit ata ngoy ku masawo man ke indi koy kumbe norinne ka taman sele foy yeda dun dame ni me ko dunje imandu bo ko la yatinne koy ko etulo masay etatulo masay ko min kunna ebe min moy la be ju so bolale mbaye la fi ay la findi fenne ma nyal la fi la minna ilafta alafta le ko itulo le dinna kana fel la mo yala min ben ni ko yandila yawala dide bira haramo ta na masi ba kuoto e koy ba kayra ko la moy la nyinlom pak sa bolti biro fo ya ko e singo ku kat wala ke samba ko ngina tinne ma fo yebalo be ku be balo mi yeke moti ko e woluku Allahu akbar wala saljoti ni non sartoti salo saljiyo bil tanyine kama ibolo na ne saljiyo mo ni hani don namate na saljiyo ka we saljiyo ben saljiyo ka garanti akane do dula do saljiyo ka garanti atita kuma do bije na ya fa saba safurla saljiyo ben saljiyo na ne ka fu ko ni saljiyo kanta do kake mu'minolti mais nak saljiyo kanta nya din katale mum sita saljiyo do mo mo ni la dimension lo to nata salo ko non salo te nya kawo kula alhamdulillah ale man ta bengi na saljiyo ke nyame ngake wala nyam fo salo bant wala ketan na bordo conférence ote bota gen na taliya na conférence o murndi nan kuluro to parce que kuluro yen silambake ni ajube émigration to lakke ba fulul tataw yo munkenoje labannankol mano bar labannankol fana yeddo mon dum ki je dum min wuluje ma keno katu dum fatel jama wala finta bari sondo mun mutuba bolleti wana tuwabol man son ka dindingul sambana afrique jang ka do mon dindila karfa ka foy ko ila contribution no bari man taraw noma ilafte kulula le sondo mota kati immigration lafte boyindila le na kebal ka munta kanati barniya kata fo dindingul man to laban kolo man na moyalo ituta je sa immigration te fen sambano la nak kebal be ko to la dindingul man jallo mi to tata jabe to le yala man ya kata say na dindingul man na bankolo killing fulan jay man na kaw moy wala la politikoti ha say na bono fam kaftale minnu tatam fota wala je woli minnu wulu je fa wol botanto wala siyata amanke beti bar wala siyata alhamdulillah wala kata le 28 janvier le 29 murutanam Paris saytana ledda futana yatara na karamona banko alpha al ustaz Ousmane Bodia la dimbaya les conférences organisées université de Dakar ana tabunya dinna konsi wakilo ke sinama be kalwaye fotata sibito dimason na tatawo université alhamdulillah alfal bentaje fa senetanange mo jama grand serigne de Dakar ne mo tomal recteur o fana manna baraye alfa jama kina ina takka chake londo lan fati adama dingoliye anen ko londo lam limiro ti mol ke jamanna e conférencier bal ni lonna bal jamal ma be taje min benta nyato aya kataje bak la bota geto ina takumo dinna fanal ya alfal tentunge jayi wo kola na tayi tandira de tani ma nyomoy jeer nyaato ko londo min ye développement onati londo mi ye matériel ci kandi kake alati londo mi ye duniya ke bunkilinti londo mi ye futa nyomo nin kuke nyoya sone yandi o yurwatale yurwata bak bi ka bo jankate la 100 anin katara jankatara duniya be kalama ibabe sa jeno walla kamoyno
walla futañomol la tariya walla yetta duniya dula dol to yamira jeemo arjanal tan du londo ya wulule koy ka ala ya lon ko wartale koy ko bari nal man so ñoma minna kila fana yewo londo domondi ma tarale duniya kono katu londo nyin ka fanu nale anatra nunto sungo bota walato koy bari aya tara doli wo londo le ta ya yele mandi foye adama dim fon jato ke londo la jongoti foyte la miro ya tinna itata yirol muta yeke marilti la ilaha illallah ngona kila ma fan sute wala kono aman duniya sute wala kono amay telefona sute wala kono ñila na wulta kata si wulo kono nko entela miro ni historien bese fata ñola kumo la jele mol ko jibril nata kila kanne akay karan kila kay mantara karanna nkoy ko be wala karan histoire oto nkoy bari ntela moyro manki ñinte a balanta jibril bul kara wala le bari jibril e mum fo bole nata la miro mankili jibril kay na karan abota dama ay karan wala tujje bari wo karan way mintinya ay wala ji karan mintinya ate jamano la ayatare ko mun karanta wo karawo ye wolle tinya kati ye karawo samba silu mun ne londo samba silu minna o mammo ya nafa nin jibril na ta fa ay karawo la ka har ko ngotu nan ko mala ko amin way mun kanan kay nda do ka fulaw ina ta fendo le nyini mun nyati na nyanta min la fara karawo kam fo karawo se fan asina fa keno ani jibril ma ñom moy parce que mawdi jibril la abota atata khadijatu fi khadijatu kay muru ya fa embe mun karanna parce que dombi ita kam nyina be wala kon bela nata jibril kan anata jibril nata kan akaye kara akaye ndumbe mun karanna akaye bi ismi rabbika nkay ko pour bi ismi rabbika pour to wala solution ti pour londo lumière soto ay fenda da mun tetinyala ngoy albo conséquence solo na mon université ko ya tan ko nal fon be dun na ñonna ngoy ngal ko jannon lumière corda ko ngala ke londi corda ten son wala la lumière corda ya man son ala ngoy ko ma siba na be kera Dakar jay koy pon wul janile hayna be corda jannan koy ka adindun ka bo jan ngoy al ka matériel dada baratal mam mo dada no ngoy ko baro man jaal parce que professeur mun yalla logo be grewal ngoy wala talbol be kala nyaadi be grevo no la ba ngoy ali ka otol dada ka avion dada alias woni andile barka mo dada al korta walla fendu mal essuyendi woto kay ko mtefe ni yali essuyendi wolo nyenti lumière mi nyanta mo dada ali fatata wala ma mi nyanta fion dada al kawol al ko tamandi ko birin karandiro to ali kururo bondigi koy ko karaw ni mumbul problème wonti kila jamano karaw yi problème mun nati bi ko te karaw yo problème wala nati nyin banko ka katu yo ko sote kam fata mon nebe itata si suwo kono d'accord ta wala le bari man d'accord mun na mole min da yeta fona betinya ite la kam fa man jara min be da rin fana itata wotinya ni yela kam fa jara min mole min da dum be kala nyaadi ngo yatal Allah karani on ko leke bar Allah karamol fana ma nyame balla janya bal kan ngo ale londo sotol bar Allah londo ni lumière manta fenteng bilal ko albe dina ko bondi la jalta ala la moyla alta moda danola ka wuli jande kata ala sa sadda ka lun katu bang fa tawro loto ka ji bang babe saba ay ga Allah tamin nal yakiji aliyo keno la parce que alka wolle do kundi barka moke ndo to nimmi yaje ko nyum mo betol tim ka al korta walale bawo lumière o min balni samote mali wala coupé ali alla miro to ali allo nda palaso to wallahi ka alla jang londol bi jan ga ba lumière ti jang ko wala nal korta model ol bondi la jan science ya kano mon la ak professeur bal bi jan bar jikate la mo safo no dindo mi ya kanyel ali nel kulu fali yol kemoti ali folel kulu fali kemoti ali tinde ali diamonde alke donde ali ka wula kono fewol bondi wudo kono alkane ke su kono moti ni na ta tol fewol barken son le fenti Allahu akbar ko femma sab ni aji kila man son ikra la
problème wa ma fa mantra londo la bara ko le londo mun se moda da solata walla aduni ikrami ka fa yete ay wajele way mun tinya wala ya balandi wala ya balanda ko nono ni wolo nga danja mun be suwo ko na lafta wala kafun dan mun to be borol la nam pour mun be suwo ko nga dada ala na ala ya so bi ismi rabbikala a folo e mario tola ntela moy ñentala moy be fam fen il lafta fam fen de dala be de dalal mole mun da fana abe kantalal ko me nak ñu tata problème wolti hanintel dina ko dankol min son tay ikra la man son bi ismi rabbikala amanya to wala siata piton ngafo ko funga jube ni avancé ta karadola bari ndasata damin na min bebe tinyato ngo fanan jube est ce que kunu monin bi mo sifa kilingolo mo sifa kilingolo ba mo ka kawai fama mamma ita la bayo siyata wati ila lo la siyata ti ila da ma me la wato e mun soto ko do ta mo soto pourquoi yalon ko wala mum moti inda be halin tal mi bebe sirinja mo fa do la bebul duniya kono ni hakilo bulata wala hakilo ka bula ko betol Allah sahaya ni hakilo bulata wala hakilo ni ala kumo sen kandoro mo sa fa eske hakke ala kendi akon ala kendi ala pourtant diplôme man siya par jikol betiyata est ce que ente mol murundi no lay muru jikol kan fo si modèle soto donc la kacha katote université mo la apprécier dol man d'accord man content parce que bitum comme wala londi benot bar alhamdulillah mbe alon ko jamano be problème o min kono bi abe londi problème o le kono londo min manna mo ya dada la nga wala suwandi abe na fanna be la nak toto min bebe na dino kono bi anyo moy bale amin bebi ji karambale ante parce que karana le songol itelle sonko la karana le sonko la ndam sunniol tintam penkol le sonko est ce que ñin bedu ko kila la me ka ikuluba est ce que ko kila la be karandi ba kila mun kulu ay karandintel be kon karamol munti wal di atale mu nantal man na diano adu wala kelen ngolo man nantal man diano fon fan ka mira ko ndollo muslimo do dol man ka muslimeti hanni na salta fay kamera ko ataman sali Allah ital salta Allah ital bitar yana tedi talar gen donc kristo lafta borol be mala ko Sénégal fem man silanje fem naka fendole de dana manke moti abe ka marché min ka moda mada da wala ka problème o soto ko wala en silan asa moto folo ko wala mum enseignement atella gere o siata beti ane be ka arranger le doron pour nga tambi mol se tambi bay ni londi bu ka tambi mun seniyata ngoy fula nyam santé ñin dole ñanda hakilo ni niyo kulula ñin do ñanta jaato dadala en jaata dadala yeban jaata dadala ni kulula yeban ni kulula adama dum vitamin to wallahi santé be gere wala numunu karandiro be gere wala ñu le bebe tulung la mola woy jël la fento ma bebe do ko la e sa to bondina birim minto ya sambane be ftala matas may koy gere o biji yimira ye sareto luwase nan wala nangam ya murundi be futale la sate to ka fata yow ni ko ya mira Allah yow ni ko ya mira ya bondi ya samba seju yow to jole fenti bul fa ya don tole yata ay futa je ko be gere wala ya sambe jati ko de ko ya fata wolle be tunung la mol jatola fulanjam wol be tunung la mol niola nyanta mol karandile yebe karandola ku kamma ni yu mira yani karandiro mira hanni me jo nyanta kala yetulum mol niola wo nyama dro aliya arranger ni examen wato si dal dan tan tambinde ali mun tambinde londi table so ma lafta ka pour karfa wala may londin tamma diplôme baye tarabulu faham tabulu foni ni ko atelier wolon donc ñu nek tan université katiata alhamdulillah ngi dani nga mfankanu nga banko kanu ngi dani intérêt
na ya tara wala be namo ya tinyala nga fata wo intérêt ma nga dindul sowe kat wallon tel nitel be la turoti wallon sama jikoti wala ketan na université conférence oti ben kata alhamdulillah le